ya asoboime korora naralia ya aliyabunire chirengo nechingego asoboliki anamorwa sibirengo bya magazeti gazeti ya The Daily Nation ego kwanira Queens of the Track bokoragalia abaiga na abanyankongo chintingana amangana ali yubuni anchoki igazeti kali kumurekera abasubati byatakigama abo babiri ko bako data limisirigi ya sense ya Kenya namuno asense melibirundo gusubuni anchoki nabokora abasubati abaiga abo babiri bakubugulia ebikombe gosiji medo bocha sense ya Kenya sense muyubuni anchoki musubati kumurekera ugaiga bereso Egyptian yono musubati umumyoki igyatakigama oyo onyarako bagako bugulia egose akabomobwe maiga yokubwa ase marathon yeri ya Olympic marathon anabo yokubwa omo Ethiopia Tigza Aseva boniga wikaraboniga kotobakana ase 2020 Olympic winner na ande niga mentire e gold ende yuye ko rockinga na ande niga biru munyankonge krage musubati ondebo igo komurekeruga iga fight kibiegonna unumweni anchukiwe chimita chirichi elvu ya machimi yani 1500 meters wayigonere niga kolete byakegma asoko ibu okobekera Kenya limisirigia musubati ondo komurekerwa Peter Sept naboko moraga unumumyo kibichi mbero chirichi mita chiribu 5 yonde fight chirotich chimita chiribu 3 awonsi na bako minyokagago eyo ya ichirotich no mucharalie gakone umayete wona karokulia basubati abaiga taimangana no igwete nga kiamalieta abagocha bakonyire Kenya sana ba meseri Kenya balete Kenya bwansu onyege ntongerege kubeka wa Kenya amo ngakichinde chonsi ne bachinga ki aba Kenya omole mboturubaine na mangana yechiko sori arane monase ama minyoko lakini bona nda se ebichararo ndochenga nande bono bachakire okosemera wachakire kutoka ikero Matildah tura sega zete singana ya mangana yechiko sori no enayo mwibuli bono mambia tatu rwe segete ya mensi nini kuruchu mwana ugakonya gokole bintu boni goma tentu asomoro CBC kuruchu mwana abuate talent kumnyokale ngo akari mupira na igwete ngo tengale mwali bagatu komanya ankyo gusenabo yomu kumulekerwa buna uliyo bero munyankongo bwensi ya Kenya una batu akwanire chipe chine cha kabere bono mambia na bokororo umugano igura France komo okero na ngana ya yoboliki ya constant of live ngana yo nabukwe somera ibiye kabwe manyigalia mangana ali kira sube cha kabere na gatatu bono mambia kile gokoira bwango ngana eregaiga enene yichipe chichakane cabinet secretaries of violence on Hali 2027 campaigns nabokoronga aboziri ngobono baga kali kogenda maminche ili chiko aisoko genderelia nichi siasa gusi campaign maminche ili chiko aboziri bako muri kuruganga mu moziri ruko murkomen kabogo wa home duale abayiga bonsi nigo ekambere negia tuguteretale mwana yugu waka siasa mapema igoro ijobo chori kulende nigo bakorekana bagenda tako basinsemo aisukuraliya umurayi bwense umuske daktari William Samoei Ruto gosego mwakira ekoko gosibo shole bonabu mwaka 2027 na kirukuligilia mangana likiriga Matildah ekebere kenene gota somo na chibi na Edwin Ogude na Patricia Agishohi na Eston Nyaga nigoba rweto gochikanga lichiko libekwe asebali gosege tambo keirwe asebali bagokora campaign anemono ase serikali nene mapema chinga kichitareka kulende yakorekana abawaziri aba ekero ukurigira abawaziri bari mense ya Kenya gusasa serikali yega nako watabanga amberu sana netina siasa umenyete siasa runubogima siasa nengia kulende gentuge ukwanira unkelinga ki omwaziri niga ku hold state office as a government office bono mapema tagwenti ya chake kurali yakora bad no harasi serikali erumwaziri bono lichikoli aliko batanga nga barabu bawo kolera serikali mbaro lekana gosoka koba umayite bako chikorekana bayege meire nsemeya yes yokora lichikura nakike kambere kenegia tuguteirale kulende amalieta y'abawaziri abakali waturaga bali bakwenda mamichaili chikilio nabakoro mugano ichibe chi ne chia kalenga kane bono mambiga zeti ni ya The Daily Nation tumulekea magana ndali kilichube chichiaga 5 nalimo bono mambia yani page 6 of The Daily Nation ligabwato magano bene ukwanira why Teacher Service Commission TSC requires master degree for principal deputy and deputies bono korra kananga ingani gakaliko bwato kwa nikombekeli igetenete akoli kabalimo ya Teacher Service Commission nkelinga omwalimu omonene bwesukuru principal nomo konyoye guikabono batuale bajira degree eligere banyara kwa bakonyolikiro gekyo maite neli chikega tia machikali amajia ayonyera kwa bakoraliwa principals abatware bachelor's degree na bakonyi babo na deputies chi deputy batware chi degree
Omako bache principal. Omaite kuru maega nabo mwalimu aleko ba promoted ne akabwate diploma mwalimu naba konyora. Komenta masomo. Nabo konyora mwalimu abano esa certificate kino ba appointed oba a deputy oba principal. Lakini chikoli yakani bono gaiga ekotebekana nga in order to be appointed wika utwale degree in education and equivalent recognized qualifications. Ichigo ikotwale. Ona machika yunaro nabokora mangana yakora ligwa no mu CEO ntenenera ase kyombekeli ya Service Commission tokwanera Evelyn Mitei yonsi nyanyora ansi gazeti chipechi ne chiagatano na limo bono mabimo ncho muligereri no mwancho motegereri ya senso muri radio lecturer strike mugiro bwa orokia bono kora nande okora nigolet michande menene sana ukakali kuirera umugiro yoso ali tukolelia kabira bono igoro bachagete lani ritulia kabiro sai nabateneni babo niko batebete ngabono officially twachakire yes igobona makombo nsibi abegete chikondi bagachete baliko na bugondo igaboroke bara City University ya serikali menzi ya Kenya masomo tayo bono umugano ulikira chibe cyatana kabere na bokoranga ki omangana yo mugiro obeire okunira aboroki wana muno bali ba first year bali kanya ba joiniri batatu ari ubwansu Sept University abangi unabona umugano ulika bu moroki yo mukurunga giroli anyango kurase University ya Maseno ali county ya Kisumu ujoga tabanga bono libageli gali omugiro era nigago chikoira libagali nene kogenderelia obunchire bwaye na kwenyolera ebitoki ekaruchisa bichiatenenire aboroki abange bono maetekero batumugeteka bali ginki baokora giroli yarotebire nchino bonchire bwana ngote ngonyagwaka nakabwate chinga kichisaine utatigalene no kubole waitonga andake serikali na vira basa ko ayera koke kubutoro mugiroyo alright bonjo mulika kuligelia gazeti gabo ya The Daily Nation ngana nirege yuko na state to pay share contributions for the poor serikali niko yalirera yuko chigwakanira bali batali kwenyara usibali bali nokuganyo konene asebinyoro eligere kubakanira umuruli bubugweni obuya yuko rungasha kulende igwa ekero kuligelia mangana igabwa tukwano muraibu enso musike daktari William Samoei Ruto nigobono ingani igaya leti liberali nene asaba Kenya bakuboli ngaine nekene nachikuikirana kuliko korragali nga more than 1.5 million citizens aubono bamenyete amone mechando batali kwenyara nigobono serikali yalireira nganigira chikuba konya kubahakanira umurobuli igosha gusi umurobuli bobo gwenya muraibu ensari kwenye kuwa na litukuligoro aliansemeli ya Mombasa lakini agwasalenge gusi asachete asoko igora bene kigma SGR eli terminals ya Mombasa mangana yonsi nyora siga zetu bechikata na gatatu kulende tiyango boli Matildah nekene sha serikali kuchiri wakanira abantu abataka omurai wensinero tebire ando gutame tira cha enero manyetinga na kichigo cyo wikira na kiagera ekero kurigereria buna litukoria mo isondo twanyara tukurigiringa abantu bari registered as umurobero sha betandiri 26 million asense ya Kenya kolende bali bago contribute actively kira omotinyi bose bali bakurwa chibesa nigo bari 8 million nye komenye ko bolinga serikali ni yakanere aba Kenya wetania nonye 8 million 15 umurobero sha ekiagera nigo bari registered lakini mbari wakana chibesa yone kana ere eyo kumya kigima kolene no kuganyanga andake serikali na bwera basa kwimuke gitambukiro kino andenga ne yekirane ekero tutiana nayo tulile mangana yendemero county ya Kwale kero kuligeli gali amatemo kurali ensemo ya Kwale nigo bono yanyera kuboge kwenyolera gusekwirania konyo kwiranirwa endemero yabo eyo isaine ishiriki bilioni 3 chinuta kianda maiga yoko ekinaki alinga sekiambero wetani myaka 45 mo matita konyo triburu gesabaso etekineke kiendemero 46 years ngale nkale sana gonyera ebono no buranye no emiro bitiraba bono ekerokora yamateiga ekruwas alinsemo ya wasini nigebwato mogoko monene mayeki gambereke ne kuba obubui bwekiranirwa wetani 3.9 billion ase ekina gusobo tukanu bwendemero asensomoli ya wasini ime county ya Kwale yoromgano yuansube chichai komi mabia bono nabokora ngaki amangana yo onsi akwenekiwa kolende ayanda mange nalikire anse egazeti iga bono mambia nabokora gali mwencho motegerali asi amuno mwencho mulile Sept television ya masemo nyoka bwango onyora gazeti kalikagati gadi N2 asigazeti ya The Daily Nation akabwata magana mbange sana ayuwa kukwanira magana bochenu magana aliyeme tindo yowe soka de bintu binde binge ebyure manyayo mwenyene ubwato mugoko n'ubwansobo kolende nsemende yokwanira county news magana kurwa asi chi county
alia gwateka kuruchi county bona bokora umunchu mategerali ase chinsemo chiria chiensemeli aralia nyoro mugano olikiro umunchu muligeli bona mambia kurase county ya Tana River orega linga ao hola became a ghost town in the delayed Saturdays ragali mechando yaba kolimberemo abensemeli ya Tana River ayunsi na magana likire ase gazeti bechiche 15 imambia bono kulinde amangana ndena likire county au county ya Nairobi mugano nolega iga county ya Kisumu na bukwe manyayo mwenyene emegade yo ase kuruchi county tobono mambi okoira bwango mwanchu mulira lyeto molekere amangana kuruchize cha maiko international news bono mambiani ko boyige ukwana Trump starts the UK state visa amid bomber and protest omuraibu in Syria ya United States of America Donald Trump niko bono acha kribenne itaro gosichitaro chaye ase enseyo Syria UK maiga ya obusagani ubwarekana amonisi gichinene gokolekana asebono abwate birengerali ebingose maganio yokoleta nabo yokunenkia koleta kubwatania imichando yishizamo chiri chigoso sana gose chikwamana niliberera ligenda to kolekana asichinsemecho nyora yonsi igazeti ni ya The Daily Nation bono mambi yandi kuraso bonchereri ayino magana ule manyayi byeko mwanchi buligirali igazeti ga nebwata magana mangase obonchereri nabukwe manye kolenda bono mambia konya linga si gazeti igazeti epechili yo mwali bono mambia nigo ego kwanira igoro ya world record within reach says fresh champ Cherotich valitwa molekera bono niga nande bakomolekeruka igasi biti ngaki banyara ko bakoleta limisirigi ya ime ya Kenya nabo igo kana bakora medio table go se ensemelia ngaki babere ko babakobwa kolende kwikora bono iga ego tebakana enseli ya United States nigebwate chi go se chi medo ya buire ikomi chinga ki Kenya ego swana mbaibere oyigote Kenya ntulibobe Kenya asukonyora ebihewa anamono ensemble ya medo Kenya nigere na mbaibere nabokora gali Canada nigere isato iyebwata isato New Zealand kaenda ibere Jamaica igakora ase isano chintangani nejimedo isano nemo igoke rokoranga ensio kebwete Kenya United States ibwata 10 Kenya kibwata isano ibere eko kwa wanadada wetu na wanaume wetu ambao wako katika mlengo ule wa wanariadha asebuni ya nchoki emambia bon kurasige zedi ya The Daily Nation tiambekere ege komogagwa sinini ngira nasema tirita na se gazeti ya The Standard yeri tukoria rero ndutinga egati ya mangana ali arora ama kongigima page ya gatano na kabiri page ya gatano na limo dige okwananga broke and hungry whatever many Kenyans left to mercy of backstreet lenders bona bakenya nigo babeire bakoremerwa kigima kose nigo uchumi ya nyarego konga ubugima bwakongire yeikeire ase abakenya bange bachakire gusaba chilone kurwase abakwena na chilone abakabake nekiro kurigire inarenganere nene kigima ase gazeti gepeji ya gatano na rimuna boige ya gatano kabere sewatanga shae lock economy na nigo ndoche ko ranga bono yekeire abantu abange nigo bagokabesa chibesa bono baka yekeire okonyaranga bange bakwengata ikiagera takonyara wakana ose tabwati injerende abantu baremeira mono abande bagotuma kwengatana koko gotuma ndagera abande nigo bagotema kwebacha abande nigo bagendete gutwara stress gose bagotema battling depression na sense moyende abande berusiria magima bo kiageranga nigo babwati chiloni chinke echo chikonya ko baseria magima amana Shylock economy lete mechando sana bono mambia no ense aitu ya Kenya sinchu bantu mbabwati nibo kolende enibe yetayo ntuga ntubadagire to ntwesibye to ntwesoke to ntosome to ntwende nyagitali nichibesa toganiti bono nakekora bakenya mbange bakuligi amakobeso chironi ichibata ginyara ko irani ngana makongu sana bono mwenchu mulire na mangana karo uchumi egokonga na ibimore kira sigazeti yes nabo ekoraga bunga abande emishara yabo nigiye kunachiro igoro bataranyoro no nyoko yoro rasinginje wakana elone guso wakana amadeni oyino mugano rase gazeti ya The Standard omanene kigima na agotigana nayo ase page ya gatano ngukwanerere amangana yechiseme gote ongoing audit reveals billions lost on more than 50,000 ghost learners asinse ya Kenya ntobwate ghost learners metuto abirito gukwanera ghost workers ase serikali nene serikali ya county lakini asaboniga awurukiwa umbari emerongo chiribwe 50 bataiyo serikali ya birige kugaramia yani serikali manyitinga chibesa capitation ko ngotoka ngutire yono yes lakini 50,000 learners mbayo
abana abantu bateyo egoteba egukora nga principal secretary omangana education basic education Bitok Julius Bitok egoteba nga nige karorokana nga chiskuru chinyingi nigo chabete chikoro kinga abana umubaro bw'abana okinire korende eyo etali amaene kose chinamba chiri bare konana nchiri the exact figures na ase wizara yo ya education nigo teba invitations out as more than 64,000 teachers fight for promotion slots abarimu abangi kusa umubaro w'abarimu 64,000 nigo bono baligetie gukiniwe birogo yes ase chiskuru lakini bono ngagiritinga eyinenganere omuchande kyagira chibese chikoro ase serikali enene kose serikali tiranyara kubotoka chibesa chirache kugaramiera ayo na ogukwanera ogokiana we chibesa ase page 10 egokwanera ekyombe kyobuchori ne chibebe kya IEBC ekero ekorabuna nonye obuchori obokoboke ogosibo manyekanete buna by elections obogo gokorekana chitariki 22 omutinyo 11 ekiombe kya IEBC nigobono keire chibesa chitaisaide ekiaganeti 1.04 billion lakini bono serikali kosi chibesa banyoro tukuru asiki ganja nigo chire 788 million igo mbabulire chibesa chire ange chiribu chimibere na 50 million 250 million chire less asobo chori obokoboke ebine birogo birenga 24 mini polls yani mini elections eyo bono nga nabo muchandora chikwane kiwa anamunase kere bagotabanga obochori oboiga hikiro serikali gendetse kurigerira inchira yokogenda online kose electronic way chibese chiga nigo omubaro yoiga otachie goisana na lakini nyole mbuya sana ukomanyo mwencho mulirenga kituko nenganiga yobochori oboke guseba election yali oriro balia gusi nabo igo gusomo gusi nerno yomo obwabali bakunire hanso bochori oboke buguchokorekana igo tubanga tukwana ngamana yobochori oboke tali ichisiko ya Kenyuka gusira ntali isiko county ya Gusioka aiga gusi wodi ya Nyamaya na yamo yabo wodi ya Nyansiongo na yamo yabo ekerenyo wodi ya Kerenyo na yamo yabo ichonsi uchikwenekia obochori oboke umonchu muligereri no motegereri ekira yonsi yakorekana na ekanya kweliga ninga usibo igontuli yelinga kyobochori bucho korekana eyemo anseyemo ayo negati yari ngaigo chibesa nchikete chikubwatu ko guchase ekyombe kyo kya IEBC na ngukwanirire okugira kwa borokia gose lecturers aborokia beach university koseba egotebanga learning in universities are paralyzed as dorms and staff strike over areas nigo serikali ebwate amateni ya borokia beach university ayo bono kose korengano kuiwana kwabo ku mwaka 2021 wika 2025 gose CBA yabo nga chinse monchiroro bataranyara ko bawakanwa chibesa wasengeri abo tiraba kegoswa asinchira engikirano kigima counties or suppliers 176.8 billion shillings in pending bills a report reveals chi serikali chi county meyensi ya Kenya bono ni gochibwate amadeni ekero tukwanira suppliers abanyakonda bali babere bago supply ebinto ago chase chi serikali chi county bono niko babwate chi county chonsi niko chibwate amadeni oika 176.8 billion kukwanirero goitwa kwayo mwakire yo mbobu ngani gobona nyale tukwendi gwa bwango ekirabarai bakuboria obotuki bonyale gokorwa erinde komanya ninki kyairerete ere kwa gose gosiri bugima bwaye asinchirenga buneyo opposition goes mute as Ruto beats on a drum omurai wense muske William Ruto nigo ka ukona kurase county ya Mombasa litukurigo ganyara takotebanga opposition yigano nyabago tabanigere united tiranyara koba kegwetuma kigima ereni gagendete kwirwanira nabo igo kwikirania amagendero ase chinsemo gagrete ase robot yoroiga ale ukwanira igoro yamangana ya railway transport yes. SGR nabo igo Mombasa kira gukwanira commuters service yo ya Mombasa osekera nyara tukoigora station yo ni gobono anyara tukoranga andake mebasukano nekiane nabo igo omba serikali nechikunyara kwenekia kuna abakenya bangi banyare konyora means ya transport ose obosombi asinchira eri engusu kegima Mwachumuliringa unigati ya mangana alias magazeti bono mambia gazeti ya The Daily Nation ne ya The Standard bono mambia nkolengitu wakomira sobwenge na aye karobu wakira bukonyere gazeti ya uwemanyi aliyagwateka bono mambia lakini kige nchene gendera kutulikirana kutubuatia ase chinsamo chitu cha online platform Getembe TV nsamo ya Facebook Getembe TV nsamo ya YouTube abayigwa ase chinamba chiri chitu cha studio ejire 0741583878 abayigwa enambeli ende matirita
It is 0726 44 73 67. Kuligiri babiri batatu baso ina sensa muri mtandao bono mabali batulikira Matildah. Asengencho iyebiro nigondo che Wiza Crown Dominic Marube Winrich Estemba naboigo nabanda bange bawo bana basike baso netimu yendenene abo turachiko soma maukabo ekiroto gendete no murobulio. Lakini yetu banga katoka n'umutu mukomo ketu kuirana umugaka onkorogo etu mbiri nguchaliga igana never na baadaye tuirana singambo yetu ya Getembe bono mambia murubuli mugima Etwani ya Getembe. Stay tuned to basoska tuichiale Bien. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchiri amone company ya mabati Rolling Mills eyukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati anda unsialia utagete showroom ya Etwani go enkale eyuerengia na boigo ekogokia riso yao chingagi ogoswasa ligakurigiria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagakora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingiye cyugo kwarigania na boigo cyo tebererie kindi gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate boomerang ayuare aye chigage emerungetato asama mabati aliaje chigeche 25 mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana roman jinko na boigo web design mbabwate ligani kabwate chikala bunabone lia chako gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe gwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo okunyara kabo gutumika chinga gicu gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase ouru MRM showroom onyara kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo orakoberwa kasure asubwango edukenyiga ya ouru superstores yego toka se enyumba ya ouru complex imeyumucho yigo busongo eyuerange neduka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere ange nebengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sete namba chabo 0111161500 ouru superstores. The people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Eduka yo bomo ya Ouru Superstores Limited Nero eduka cholide ilukuwa toka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyuekorose chirangi meyense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isia ebintu biria bikomenya seyeka ngo kwanira chirangi echo boigo chire chichi brand au echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo au punabono mbabwate chirangi cyo wakwa imeye nyumba iziko ye nyumba
chiria chikomentera nigua amaguta yani oil na bwigo chiria chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chiri kurwase chiria chiri guririke iriria gatigati gwikariguri ria bantabatinu bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuraganie gwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na gwokwege namuna ekale ya watagete nigo kwa yenyora bwikirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi aboigo elekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerangene duka ya Safaricom mwigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera ase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Alright, mwanchumuligiriri karibu nanda sembeo. Good morning. Wasemelinga nogendera koko kirumuruli wetu ani emambi ya bono nekrobuwa kire kegema. Ekandu chiga iga bigendera ko bibianso bana minto amuga konkorogo na Matildah umuruli ogenda tegwansa bono mambia lakini nde asubali bale ko soyemere muboni yabo chidega chinga bayikemeremo. Mapema. Onyera Matildah muntu kendiga sibono yatraika nkonyorwali. Sinse chide chimbe. Ne chimbe. Igona ayirebu wangu osoyemere bono mambia. Tukuira na asensamba ya never mwaka nkorogo karibu sana. This time is bad na mwana teba. Okay, no problem. This time is bad. Tominyo kase never kwa razangu ra duniani muga kanche misi onkorogo. National anthem ya never. Mapema njirindete yense nensenzi. Okay. Never ya ne alero ntete chiri abakoli emirimo bonsi piba Kisii county na Nyamira county mwensi pinko basari uti kwa razenu la duniani ega asingi ya mawakora. Okay. Manya gocha se never. Gakitalia se obirende mbuya kotalira abantu mbuya kotaratara mbuya toirirube lyokogende ekegeni kia banyene ayoro chitote biringa ki ninchugo chango cha kwalengeka igase ekegeni iki kwamanya gocha straight naye gwachakire ko banga abantu galia nayo gakale paka chikoni mwinalia bono gakitu twaliganiri tote biringa ninchu tote biringa mogeni ninchu bona ye no legabo kabisa serious yo endakira yuko kunanera kaki amasikanta ko drive mbaka bona abanyene basinko kotebinga ki ayetata karungoga tata ngo tusumbule. Okay. Bono nona sa matanga ayoro cha matanga lende kurwa chagete na ora sa matanga buya paka abana bawo no orete paka mungino no ali mogendrete ni bono ni moko banga abantu gali matanga nayo maetenga kiendagira ngakie ko na nugali ko enda mungino kwa mutumbire ndagira kweli abana bawo no bagendrete kuragira gali kwa batumbire kwa batentera kaki naende chali si imagine amatanga aelire siri no ule nugi siri no ule mama ke muntu manya imagine asa matanga naende siri nga na ulaye matanga kurwa erete kaki nanchite nyagozira kaki tuanchaine abande baimoka paka chigoti cha nyagozira babeka kaki yenera kabekire na rale buya kaki umwana ominto kwasoka nero how comes umwana uri uchi ule nugule
Gaki ngukwana ikamwa makasoko tenga nkorogo nincharo njetinkorochi tatondane. Njetinkorochi onye kukandrochi nayo ndocha ase TV kosonye kukanyiwete nayo nyiwete ase radio. Ama ena Nyasaye abantu mbali bagusaria emeyega. Nsachinde bono kwa bono niga iga bono asekegeni. Bamakuru bagotebone gento gokora. Gendo ikaransa isikaria endagira nkoe gurero buya kabisa. Kwa ikaransa isikabu kwali endagira bunesese. Kwani etorochi gwaserigu. Wono kuikira butorochi gwaseri gwosoko genda. Kunya gotusumbua akili. Sikupembelezi wala sikusoroli. Never. Abantu bali bakwenda emichi y'abantu nasemiga y'amatanga munateba omuntu igana amayetinga umuchuiga amatanga ya unyagusira nabwate na kili namona abayiri mbali bagucha amatanga lakini bali kuja kolera kulinda agucha kaereta yani napakunya kolera guchirunguma ali kumenega nchuli anyagusira ingingia egatenge kili na kaereta wona awo kebe kukolera nga akitu anchaine akirole yanga akabikiri ayageterobu amaiso amariga ko nagoiteka bosa igesta ine mbwembe sa onkorogo ayekerogo tarane chiarare turi kuburirwa lakini rende asokobeke gotia nyagusira umete no ntiringi yana rero nendagira asokobeke gotia nyagusira nche no wantigera yes no nagopa no natigera timo tinge gotia nyagusira nereri lakini tari mangana by the way it is very wrong kogenda sa matanga nganaje bono kwa kuuniria okoenda kabisa kune ngobokombe bwechiri bwa kaki karanga ndaenda ndali mirake iko kwagenda na boru kwagenda pi paka no mukanya gusiro sinyugocha kugusabe nugiji kaki manyarigeria abana banya gusira mbaga neiri na boru bokombo boiga bobakonye nonye nase chikonda igalende na boru gosemba chikosoma gosemba chikoba arafu aja bono kwa makuru kwa baguniriri sikupembelezi mama ke muntu never. All right, asante sana mwenchimulire kurasike myokia never ngolenginga uyo kuigwa uyugule emambia bono na twinsi toigule bono mambia lakini ndo chigali abantabange sana agina Dominic Yondiki asense muliga tono ya SMS wata Dominic Yondiki kurumia ngara osoire mbebono mambia shukrani sana genda gotubwati na Lydia yakurunga Alfred Mirambo kurumatibo gali bono mambia osoire me yakurukunga akuru Grigoris live niga kurukunga Peter Gikunde uyonda kurunga ucharo kurwa Ibencho osoire me James Oiti kurwa Nyabikomo agotabanga kwani Matildah na Nkorogo bono mambia santa kurwa New Star 5 uyakurukunga Nerengoyo Shadi asante sana thank you Jose Kimogire agotenga senior Eli Matildah na Onsarigo bia mole bono mambia asante sana akurukunga uyonere Caleb na Abigail sente sana bange akina Bernard Mugaka basoire kurugali Kenyanya gendera gutulikira ujumbe gutubuwatia Onsarigo nara igo korukwa nere bumbuli aka the man agonte binga onkorogeta bie yini roche buone amogeni na batarete akamenyera ndi misipi okay arafu nara igo korukunga man of action nyanjo Kenyabiri etarali karo kende iga lakini agonte byokwani ryo mongino emerodi bono etarali kanga irenda kwa Rusia etarali kalende bono rende gotenanje nimbwate mama ile Onsarigo tikangote omato Onsarigo bochai mbwate nonya ni neba ninje mbachuate straight onkorogo igekerekenene ingana yao ya rero abantu bachi kubyokira amatanga straight ase obororo kaki ayoroche nkorera bari endagira ne kenyure kingi magego okay haya bona no karasi gali kabisa bi serious ne family yao yonse bi siwape kaki Charles imagine ngokwana mwamanya goteba ngaki onkorogo ni ntwaroche ni yochieri cheti korochi straight right asante Matildah yasinjo tubwa tomogani onyorenga Honorable Steven Sarwika ngochale megaiga egatwa tukuligira mangana bange bono mambia sekimiyo usensemo ikubwatia yengambo Etwani Getembe bono mambia etu entogenda umutumo komo keka tukuligira nyomogani sempio ayo mwenye no gendera kutubwatia tobosuska sinchunga ekiruli Etwani Getembe digure imekeunga nabo igogano wento koba chinga gichonsi ekiroko kora nokutulikira jijumbe aliensemo yemitandao Matildah chinse bochiri cha Facebook Getembe TV na boigo YouTube Getembe TV ekerole igari ya Facebook na bogo so comment section elietari awo chinse mochiri okobwatia umurobere koro na boigo na rali ali obwate bono mambia na mono cha somuga konkorogo kebat okay mwaka bono maite ntoko kora
utambe no mai gose tikangende ngare kyo mwana ne Steve alika kago ikaiga na bono nabe ta nyora baka lero nkora nkurugore Onsarigo ni ngoro morugi ma buna Onsarigo kuisa kukara bono igwa umai to morugi mukanya lebe Onsarigo tikanda koburi chef ngaki akor kweke gusi na chef Matildah no nyana mosomete chef ngaki akor kweke gusi amoroisi ndagere akor ko morugi Onsarigo nkagenda no morugi ona segete twari iga no morugi Matildah bono kinko baroseri ndagera gosu Matildah no morugi nanya ko ndagera yao koranchentiga Onsarigo yani Matildah sorry nkwanya ko ndagera yani ayininki ya Matildah njegose no morugi yo basoro wanchi bolinga abini bituko ebintu obo tumi bonkorogo kolende ayo mwenyene tuja buata you don't try it at home atoba isu kwana mangana yo asenka egona ayo nkorogo bweka kurantulega iga asembe wasigegete tambe nchenkuru ko mwana buliro bajofri nsare kubwa tingaki aendoke GO government office abono mambia no murubu Etwani ya Getembe inche Matildah bayo tino twara mangi Steve alika nanchete echumbi nyingi nkora atumi ali akayara tali kulindagira nshabono nche tikangende ndo si ndagira straight no nkorogo toskato chane JMAP Preparatory School ni skuru y'umano abwenda takwirikia na gusoma chinga cyekiga eskuru yekerero erosire ekerero naborokia banchire ni wizara y'ikiseme imeyensi ya Kenya skuru ega nigo ibwate kurwa class ya play group goika grade yakane mbabwate ebirasi bisaine nkwegeria bare guhetania masomo akawaida kwegeria bare French, sign language, music, chess, drama, dancing, abwasi biringo baika asenga kiga ni bien nationals egatiga isaina sebagutinira indagara across kwa asachenire kegama babwato bosombi ibweskoro ebirengo byoburendi eburigoro egekogero umwano akubeke kyara umanyigoswa naboigo ekaragosoka kurwa seskureyo dikya umwano aseskurega erasumuchie obosungu ensema ya jogo aria St. Mark's bakere simyase namba 0726732322 JMAP Preparatory School jishinde ushinde. Getembe Technical Training Institute nigo ekurwa amegeri yechikosi ao bunabono building and construction kusobwagachi abwasiba kwegeria obwagachi bw'ekinyumba naboigo ebiwanda ao kurobare ekose ya version design garment na dressmaking guse obosoni bw'ekyanga n'ebintu ao abo ase bali na mbeyemo asogotwara machine echekerero nebindebinge nkwegerie bare amangana a beauty and hairdressing aigon kwegerie bare igoria pedicure manicure barbering braiding plating na yande amange ICT aigano institute ye ebwatachi computer nebinto ebinge byokwegeria ICT gwetania skuru ndiyonse era sorgongoroiga asamalieta kwa Alpato Maliba mwalimu monne Getembe Technical Training Institute serikali yakolire bya sana asogotwa institution yegocha saya asengencho etagete komenta ochusi ase abana bali bakole skuru ase iseme cyobufundi nabo boliri moleta abana bache se skuru linde banyore system cyobufundi
Biamo. Boigon kwegeria bare electrical engineering power option boigon neroro asaba kwegeria iguriye chinguru cyomorero bwestima na kubeka chinguru echo ase emeche neche company ao secretarial na plumbing katiye chindi chinyingi munabono social work human resource management na nigo bakora chikosi echi ase ebiringo bya artsan use short courses certificate na diploma nigo ebwate aborokia babwate obumanyi bebiringo bikromono mbayitirine wizarega megeria yega nabo ondebwensi akwegerigwa inchobono utari kubwati kegori utari kubwati numumurore usino mweseke Getembe Technical Training Institute nikikutoka kilomita eyemoyoka kurosomochi umugwagwa asepare nene yilami yakore konge kogenda chebera inche Kennedy Mongare Ngaga Dean of Student Getembe Training Institute iga karkwara tiro mwana ugetwebe security gere guarantee at present abana tuwate 600 in all the departments togosa na yonyolire kwaleto mwana atware skills tokonye Kenya asamange bakiresimi ase namba 0713985300 Getembe Technical Training Institute, skills for self-reliance. Hazina Siri Event Services ne company ya Chirenkuma asogo kwa obokoreri ase chinse mobuna corporate event chiroadshow chinyange amatanga chianniversary na yenda mangam na mono photography videography live stream na coverage na yende amange kurubare obokoreri ase tent ebirugo decoration lighting chikapet na sound batarere ase koroba ya Ouru Towers somo chobosungu angena AM Taylor samange ba kresimia sinamba 0721217817 Hazina Siri Events. This is a surety. ine kwabeire gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia endibo enyinge buno tokwa omoyo inyagitali ya World Fit Health Centers nero lichibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yesukali amaruire yenda amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate. No borere bwa sumbuira bagakenga abagaka sana bwe sukari, what you call the genesis of diabetes. Na kiborere bwe sukari bo somo bero goime hypertension no borere kera manyinga ko genda ibure somo be walfiti itosomete chinchereza to jokorwali amarwaire enchede ntangani itosomete ngendo nga conventional medicine, yani unyagitali obwa kawaida itosomete ngendo nga nutritional medicine. Nutritional medicine na marioga aliakurwese endagera ya ito ya kawaida. Kwa mfano we have amino acids,